Mesali, maman. Ah oui, alors Mesali. On a dit de tout ça, on a dit de tout maman. On a dit de tout ça, on a dit de tout ça. Je suis un peu plus de temps.
Sangue, vai lá, mano. Como é que você vai fazer? Não precisa de você.